siteseni na lewe ni vanua. Keitou vakatagitaka na original music. Na sere era bulia sara ga na daunivucu. Biu vata na kena ivakatagi, qai katoni. E vakatagitaki duadua ga ena Viti FM. Ena Viti FM, we play original music. Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, donumaki tale tu na noda yawa ni botiboti ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka edaidai. Donumaki tu mai qo na noda yawa qo, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko ena bogi vinaka nikua. Cava tu mai e dua na siga ni veiqaravi ena siga edaidai, ena itavi cava ga, na veivanua duidui eda lai veiqaravi kina, vaka kina vei kemudou tale ga na sema, i Kainoku, bula vinaka, Mac Bona Keli, vakarerevaki ga o kemuni ena vuku ni madrai totoka era sa vakani tiko kina na lewe ni vanua. Io, okay, na noda talanoa lasa ga ena bogi nikua, me vaka ni ratou sema tale toka ga mai qori na wekaqu qori mai Gau. Me vaka ga ni na italanoa ga qo mai Saueke, e nodra vavarau tu o ira na lewe ni koro me baleta tiko ga na kena vakayacori e dua na nodra soqo, ka ra sa nanamaki tu o ira, kila ga o ira na cauravou, na turaga, era dau nanamaki tu me baleta tu na nodra dau yaco yani o ira na dau gole yani, o ira na cakacaka tu e Lesuva, ni ra na yaco yani, so vei ira ra kauta tu yani na ka ni sava, na baleta ni ra na gunu yaqona ga vaqo, vakabibi ira na tu mai na koro, era dau nanamaki sara mai kina vakalevu. Ia, ena nodratou nanamaki tiko e le vica na turaga, ratou nanamaki tavaledratou tiko, me ratou veitavaleni ka dina sara ga. Dua luve ni yalewa, dua luve ni tagane. Nodratou nanamaki tiko na tiko mai na koro, sa ratou rogoca sara ni dua na tavaledratou e gole yani Suva me na gole tale ga yani ena dua na soqo, ko era nanamaki tu mai kina o ira tu mai na koro. Sa ratou kila sara toka mo ratou mai na koro, ka ni sava sa na kau mai qo. Ena nona vakavovoli ga o tavaledratou qo, ka na levu ni wariri ena vuku ni vakavovoli me baleta na igolegole ki na koro. Mani guilecava kina o koya me bau raica mada ga o koya, rai tu ga yani o koya na fridge, sa na vanua lai volivoli kina, sa rai toka ga mai o koya ira na veimataqali can era sa tu ena loma ni fridge qo, sa kila sara tu ga o koya qo na sava vinaka duadua me sa na voli vei iratou na tavalequ eratou tu mai na koro. Ena gauna sa yaco yani kina o koya i na koro, voleka tu ga yani o koya e dua na kateni, sa kila o koya qo sara ga sa kau ga yani, biu vei ira, vei iratou na tavalequ qo me ratou na sava kina ena ni cava mai na soqo ya. Qai dabe toka vaqo na turaga qo, sa rai toka yani o koya ni sa sikinala tiko mai vei koya e dua na tavalena me vakaceki ga qo na ligana, me vakamasia vaqo na domona, se me mila vaqo na domona. Sa kila sara toka, io. Na toa i keri, dua na kateni sa tu ya qo me memudou sara ga. Sa ra welewele tu ira na cauravou, sa ratou veimuri na veitavaleni qo. A ratou sa gole me ratou lai sava, ratou lai dabe toka dua na basini baravi, a ratou sava. Ena nodratou gunu toka qo sa lai veimama mai na kateni. Sa veimama mai na kateni. Oti ga sa ratou vakila ratou sini dua na mateni e tarai keitou na ilawalawa qo. Sa mani ratou gunu ga. Siga na cila toka mai kina na, qai kidacala tavalena ni ratou sa gole yani na tacina. Se o ratou na tavalena qo me ratou lai tukutuku yani vei tavaledratou qo na ka e volia tu yani vei iratou ka ratou sa lai sava tu kina. Ia, sa cagina vakadua na kateni ka voli tu yani ya. Na kateni ratou qai mai raica vakavinaka na ratou na tavalena qo. Ni sa lai oti mai na kateni qo, ratou qai mai raica vakavinaka ni oqo na kateni macala. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Na nodratou vakanuinui tu ya me ratou na sava na lala tavalena qo, ratou sini kila ni volia tale tu yani o tavaledratou na medratou maca. Qo ko na macala ko na energy drink. Dau. Ia, au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, Joe and Lome, buli mai Rewa, cola vinaka, cola vinaka, vaka kina, vakabula tale vei Vasiti, Butu ni Takali, Suka na Isoro, dou bula vinaka. Vaka kina vei Apakuki Naqelevuki, me qai nanumi yani kina o ratou na gunu yaqona tiko ga qori mai Raiwaqa, o Karai, Ani Telu, o Jerry kei Pone, o Mosese, veinanumi tiko ga yani o Kuki, ena bogi vinaka nikua. Elenoa Tekini, dou bula vinaka, sema tiko ga mai Nuku'alofa. Mai na icadacadra ni matanisiga ena bogi vinaka nikua. Mac Borakeli, bula vinaka e noqu. Sa loloma vakabibi sara tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Miriama Lakitirosi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Marina Seremaia, Samu Salote kei Anet Draumasei. Mai na Soqo i Vau, mai Tailevu ena bogi nikua, e. Vaka kina vakabula toka yani qori vei Dan Junior, vakabula toka yani vei kemuni, vakanuinui vinaka tu yani. TS Bogidrau Junior Cirimatoka, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vasiti Butu ni Takali, Suku ni Soro, bula vinaka. Paula Bea, ni bula vinaka mai Savusavu. Vaka kina vei Eka Nadau, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na gunu yaqona, vakacuru toka ga qori vakabibi vei tinai Ako kei tinai Matia. Qo ga o tinai Sita e Namosi, Nakavika, dou bula vinaka, e. Vaka kina vakabula tale vei Henry Logo, ni bula vinaka tavale. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Loloma levu. Sa savu tu yani qo ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e. Mek Bona Kelly. So, bo kila vinaka tu la na italanoa ya. Vaka kina vei Jay Naevarua, dou bula vinaka. O Mark Rasekaseka qo, Sydney o Mika, dou bula vinaka ena loma ni koro qori mai Sorokoba, mai Ba, votai ga vei Momo Nabati. Penaia Ratu, sega ni guilecavi kina vei S Racele, taukei Wailo, veinanumi tu ga yani vei Jay Naevarua, ena Vaquru Farm e Vatuyaka mai Ba, dou bula vinaka. E Becky D, bula vinaka, naita. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Tuvu, mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Melissa Tunidau, ni bula vinaka. Bula vinaka tau. Iliavi Kailo, dou bula vinaka. Ara yadra mai Bay of Plenty, mai Rotorua, mai Niusiladi, e. Ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Melissa Tunidau, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vaka kina, isa. Ei, Laitia Tokalauvere, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka vei ira na matatimi ni marama ni Lomaiviti. Vakabibi ga vei nodratou kavetani, Maliwa Seini Ramarama Debalevu, dou bula vinaka, e. Pena Doms, dou bula vinaka. Vakabula tu ga vei iratou na boys mai Nabubu, e. Big Mateni, eratou mai Gau, sobo. Ei, Koula Matoa Ura. Sa loloma bibi tu yani. Lela Lala Baravi, bula vinaka mataqali. Me nanumi ga yani kina vei Sera e Tamavua, o Limiva Josefa kei na e Sawani ni Tasiri. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Setoki Cei na turaga, dou bula vinaka. Mai Wainibuka ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei Melissa Tunidau, me nanumi ga yani kina vuvale nei Voti Vera, Tukutuku mai Muri. Ena Waicoba mai Nadi. E, Laitia Tokalauvere, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iratou na matatimi ni marama Lomaiviti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Yadra vinaka Mere Leki, dou bula vinaka. Vaka kina vei Dan Junior, me nanumi yani kina vei Tata Levu, Kevueli kei Jola me Sikolia, e Veisari. Nanumi tale tu ga yani na vuvale nei Manueli Neivava, Tukutuku mai Muri. Ratou vakarogo tiko ga mai qori mai Vuisiga mai Naitasiri ena bogi edaidai, e. Cava tale tu ga keri noda yawa ni Nabotiboti ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Itavi cava ga ni qarava, vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Tuvatuva vinaka me baleta na itavi mo na qarava ena siga ni mataka. Kevaka o gadreva mo na veinanumi, ke biuta mai na veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Cava tale toka kei na noda program qo ni Nabotiboti ena bogi edaidai, e? Vakabula tale tu yani qori vei Lasaro Turaga, vata kei na koro Burerua, vakabibi ga vei Mesake Ravu. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Melissa Tunidau ena bogi edaidai, e?